Dhansuri MEC constituency ke parlo dal dili along EP Chelsea aja kongka che pherang amai ke padoda. KJA Difu manja hawaramai atum patir piponsi ar koya chiklo tarik ke thomarni manja hichi along hachaki kana jaime ke pado. Sar Igarong along cluster of block sport meet a program ninia farman pangchengpon. Dhansuri MEC constituency ke parlo dal dili along EP Chelsea aja kongka che pherang amai ke padoda. Arkoini phai kripli arni EP Chelsea pen Dhansuri MEC constituency arlo dal dili along ja kongka che pherang amai padopon. Ratchari ang hoi kachibung pasin san laki ratchari a ot lapen klembek nangji asailo. Lapuson si non MLE kang bai apor nang tibok bomahut Sorkar kachari bom asong BJP pencenglo kapre asong atum sitami ar muka cibunga sai cengbom lo. Lason ahut Karbi Anglong arlu kang tangkring opposition asong puloti EP Chelsea henlo pusi rat lapen political party atum cithan lo. Laswa tingsi KAC kachari bom BJP a jambang KAC ACM Dr. Tuliram Ronghang 30 department atumaphan Japonsi public interaction asai dengbom lo. Lapen EP Chelsea araratum tami penang adim ke BJP cepa ok dunjai pusi ratami cithan lo. Lapuson aporahut EP Chelsea pentami song aja kong kachi pherang asai dengponsi Dhansuri arlomai padopon. Laso ahut angtong ingti kathar JI kathar Mohan Singh Tokbi Rajas Diso Sipson Hansi atum chitong dunsi Mayardi pidon. EP Chelsea akapre atum pen Kipadok ajok election ahut JI kathar ke Japon IP Chelsea aphan kupini ka siksak doji mapu pherang ke atum karjo ahut angtong inti pen ke than pon ke thangnat aka siksak ta abi athi halatum ke NGO lapen election thothe lang apotsi EP Chelsea aphan election aputhak thangnat aka siksak abi pusi ningje. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Aprang si kadam pajir lo kadam itu public meeting ada 19 dan seri dong ini dulu masih dak itu ajak dikluipen tapi sini tundak meeting dopon lo itu jitu sik sidul abu thak ni tundak Cithan Timun Polo Lepen ke public awareness Toson sili tum Cepaning ding pen itu Hale long ima Bat Cepaduk pen itu Hale long ima Masih Cepaning ding nanti Lepen Selet lepin nai Lepen ladesi ili tum ale longi kaso putak ni tum Cithan Timun Polo masih dak itu la dak tuar peni kawe dak 19 Dhansuri kaso putak tani tum Cithan Timun lo tuar kawe jani rat tum kisum student tum kone kisum lesi itu autonomous council dokok ta elitum lason elitum tuar kawe mission school ave junalang ave asi dak development bang long de pin Dhansuri constituency long lasi elitum ning arong ave pin la Dhansuri rat itu kon ini tum isung ke boy itu betai tadi itu media long kacuni ripi lo Karbi long autonomous council cari pon ake hai PWD in charge pan tenglok dan Karbi long autonomous council
CM Tiliram Ronghang ag hai patan itu perang tapas ini bom lo media pen ladak development ka be jo ni dak pani rat tum kesu dak sakurita long dipin lapeng ke hensota long de lapeng ke electricity lapeng kijun lang ka ve asun mesen kijun lang ka ve dak akisung do pik hanya kasi media pen ili chuniri nyan kecari bom Karbiang lo Thomas Council ladak non kecari bom age hai tumpan chuniri lo kasi ladak don siri rat akisung laso ke pajok ye pan la development ado tuar pen chenglok kaprek a development ke long ye pan kasi chuniri lo la pengen dak BJP Congress don suri long la misen itu hospital avelang la pengen misen school college ta lahai ta avelang la silitum itu education na tu iritum kacing thur nangi la so bang litum pinang education hello main ini tu bangke kasi education nang si adat nelitum pining surihinira engkoi raponing kan ke lapusan meeting ke ceng lo atumi jarso meeting kuki atu menta singhasan along meeting dolo lapen along tinta non nelitum ceng tu bom lo ke ceng tu la lo atima lage nitum rata tum phange ke thangi akimia lam ta wang tu bom titi kapacini nang ya sondu ulang la tu ke kacini nang ya sondu pikaposi la si kapacini thura la bangso APHLC ingtang pik pen ingtang mucot aku pencong tu ya pansi le tum lai ke claim lo Sorry, sila macam itulah. Kami sila public interaction ani hudi. Ya. Public interaction tu kala BJP tu hai. Kala sudlah so MLA ke ningji tu torsing hang. Mane korkan silong ke manela EPLC bang ki pahai ali bang ke. Kaita dover Karbi arong la jerding piklun ningkan pharo pe na ke do alang litum ahem chikim alang litum ahwar chi tik pe melo halai hui si phalang ho pidaki pu Karbi atom ban hadak pen pape kad rugi pu nidum APHLC hadak haidet pen Karbi atom kad ruk jok lot lu along le de chibilong lok lu soinik school ke alia vedet ke soinik school non ta gwalpara ta du bangki du no bangavi lagi hadak ta ki du no bangavi pulu kapa ve pulu hadak ta la si dak nang bi ke la ka thanga le vedet ji nang dun ji ka porheji ta banga kaisi just met porheji da ke atima soinik school pen pas lote army long akethe je plang dun long yi ke di ang akethe je plang dun long yi polo tang te la area na kai bamun khatriya tum bongo sena tum nge ili tom bhan army akethe ke nang pa je plang long li la si la soinik school ta admission pa pe en long le de titi Sorry, sila macam itulah. Nola bangsa Chinese school bang ke borjan se ban sudah le. Ya sila suku tak ada borjan ke dwara mana ni pilih kuir. ne litung e borjan na nang ne pulu borjan asor re chichi ni na ila so lamangge kona da dim lo ne ni tum la bang chini le lang borjan adang theta na pot pini sikar julong lang jong si borjan bi pul ne la ke pi nang ni e tum bhandak akam ave Mana lah sodium non bang aram da pamsi alu. Gizi adim hai. kona da rong lo Lang buku nak tunda bang. lang voku na tu oh lang voku ke karbia rong se si ram thepi par ajolo ke lage karbia to marong se si lo lage ay karbia to long li ta me pikanta karbia to long li thilap le po lage piduk muchot pon de ke claim ji lage chi kroi dun no lo lage Sorry, sila macam itulah. Non lah BJP tu la sula rada tumpen cincin tanah mailong stamina ni cuma sina sarong bi kesuku tanah ni pilih pilih tu. BJP tum hai BJP tu nge ni tum phana pasor kasorsa akam ka pe claim toy ke bongo sena tum si ke claim lage RSS bongo sena tum si la BJP tum phan ke toy la si ka paning ji athima
APHLC hai thorlote inglong arat lapen adivasi lapen Khilonjia Ohomia tumsi ale antalong lapo. Ange ilitum edet cirai undet po. Bongo sena tumdak edet nang tilong ledet po. Lasina iti itum adet nang apiti kapiti long jia pansi la BJP tumke BJP tum pansi la bongo sena tum toisi ilitum birudhena paninje lagi. Sir, la so la rat bela so ti kana mai rat tum konsali homosti long mai ke padopon ke dak homosti long mai pen si cepatir pipon lo la pen jasemer la bange jakong che pharang la bang so mai si pini padopon lo athe bangke non ang the thek long bang la lo ke dam tang MP mate lok sabha kile ke hot APHLC asong pen homosting ko ra throk ang bong pen ke palong bang che pai dun det lo phala so ka phire ka thirik nona bang ke lang le tum ra ra phan ke ther ke hap ka pilu la poson pena anang deng non ke klem pon thek long lo rong ar lo jasemer lam ke pon thap lok la so bang ni tom birta che long lo asin nona bang ke ni tum la so abirta lang nu lo la pen la so alam cho bai bang ke lage teng du nei la so ke teng dun ji phan ni tum ke non ke ka che pharang lo la pen la so bang ka che sik ka che tang sai sel lo se non la so lam jir bang chit lo CM interaction program pun non ke klem pon bang ke lage lang tum jase mer pu pon bang ke council si harong ar lo pon det lo la pen hala dak muni tum ki duk ki sung alam ma bang ke na che than don long po pu non a lo ma kai ke ki duk ki sung alam ma che than don ji phan ke internet a jui roi lo non bang ke komara hem si kupi ko sona ke sung ma non ke birta ke le thai lo ti klem kli pu chor lo non bang aki sung ko lo pi si dolang ho pulu ki ri bung menga thai ve mati aki sung ke si biru lo ke claim ke dalu non interaction program ke dama teng de ni tum ke claim ne sai ne claim thai lo non ke pine dolang ma ho claim ning ho poteng mati non ke rong ar lo dam si to nang than du non to pu than jok polo chini ar lo kente rong ar lo ki sung lam non dak si ke chelang un e pen long le phelang che jor che long che nong che jor pen dak hospital long CM an si bak dak don ko thale CM ke haita chini pon par ke me thang ra tum kisu ke lang phan kwam si tangka maha ka dure ma lapen an part me alang li si ong chini ong po ar niwang da alang li long kisu ki ne phan tangka maha son son nangi puke abirta kai ta le void lo report lo athima nikum sung pig lo lasi la ke jasemet ke unemployment pulo ke claim ke dam la so avar sai ka ve kireng avar sai ka ve hala so pu thak kupilo non CM kama tha kupilo mek phrang dak kupine alang li ke kam ke dengi doma la than tha to rat pha na ta ve VGR puthak eviction claim ji command tulo arni pena por hok tha ta thek the ke thek e kupilo rong ra ra phan BJP party nang dunde pulo tang de ration card nang thanji sanga card nang thanji e la son ji la puji la son ke ther ke hap la lo ke thek long da ka bang ke la pena son ka pre ka bang ke thang ta thek the la pen ha bisona chari lie long non he jon ta paklang lo kicho pang le malam kuti sira lak phok kep atangka panong lo la ke aber aklong ingdeng si la pena attack ingdeng hini kado ve ingdeng thome kim ninga hem kiki me kwan lo ha hem bana long attack ingdeng si par jaban loksi kuti sira lak phok kep iker lo la ke corruption mate kicho ka panglim thek dak la so putak pini ningje lo ma ningje je aki sung lam ke piklang ulo ni thang da bang ningje kente jo sin nona bang ke la pen ithika julong to lang la so lam ge la ke pang dak vek nei pu ke nang soddo CM interaction program arni dong mukak long inut rong parasang ho alang li ge la so towar highway la so krong pri ke dam hut along le dun jui ama sia tangka chelong le det la pen penangan che dan lo aphi bang ke BJP nang dun jui no atangka nang pipo put alang le phan cho bai lo BJP ta dun jui lo aleng hai bang la anta tangka chelong le la ke nona bang ke hala pu asam mala la krong nia towar rong ta long le dun jui lang le long le dun po ama si ta CM interaction program arni alam rana mai long kali along ka pre kala along ka pre long selang ni charge dun lo none phong bang ko son lo masar long le bang ke long le nam bang ke mo to ba salam ere sinang pi ma salam le pang sinang pi ma pu chor jon dop ama CM kang check arong do pik po ki sung lam che thanon po lo kang check arong do pik po ama phi bang ning duk mi lam la ing check depen pu thot la so a jo bang ke a he ma sor bang che boy jui lo ku pi ko sona pot ne che boy jui lo jo la pu sona tumut adu ki pu bang ke na ki sung lam che than do noi pu hala pu bang che than do lo kang check thu
kupia interaction program lo lake la pen CM interaction program pulotang de Karbi Anglong Autonomous Council pen ska pinchong pulotang de lake party song la mang ni non ke halabang so am mai long si EPHLC song pan ka sorsa komani ke song tum han ingcham tang ho ani hu chiri tang ho pu ki pupon la pen Karbi Anglong de hut ka sorsa kupine council foundation de hut song pan ka sorsa pu lahai ke le council ke la ke BJP ki li lake council ke Karbi Anglong rarakhi asila Karbi Anglong council pen ki bia mai lo pulotang te party song alam ke ethena ta lile de nei ta lang tum pali rokoti juna puson non anda lang tum lam ke phapon thikep to na buk biglang bi hian ka chi pu polam the bang ke la ke people punang ko ke athi lang nei mati thang bak besi ka chi pu ma kupine alam the dung do pos ke chi pu lo labang phar nai lam ke chi pu pepin ke unelo democracy polong ke kacari bong tum han ke chok chi ke le dim long ke jong du nei ke la ke opposition na tum ke adhorom bola ke ar pulo a duty lo la ke pudunang pola ke lasin non abang ke EPHLC song ba da pubom no la pen non son kapre tum ka chingrum bang ke non ka PGR puta ka song ba la ke pressure group pulo pressure group atum ke la ke dopo democratic adera long ke lasi alang tum ke thang mak besi ke jong ma kali PGR VGR along le along pen aron re pen ke do tum phan tharle popu thang achi klo pen lo ka che chak ningkan si pleng lepta tharle le dat lo la tharle le dat posi ka che song lo putang te athe thedung do lo e thelo la penon me phi ki kai posi kai chok lo athe ma ka che song atuma phan ka pangcham la pen ani hu ka chiri pu MLA dorsing rong hang bang ningje dat lo la so posi la son a ot bang ke ni tum ke kroi kre deng de pu se me phi kai chok lo pulotang te non rara tum kama thaneng bang ke Karbian chi jong hala le ma thaneng gali kopi bolo kai chok ke kai chok the bang ke MLA ak hai dorsing rong hang bang ingcham la pen ani hu chiri pu pudet ki jumi chana lamma juno dak lo kente hala bang si jong nang po pi phan lon te inut MLA setel son ke ning nang po ke la punang po to me phi ke kai kalima kalang ma chejong je ma la takli lang lame thanai lama ke then nai non ngachar ju nai bang ke PGR VGR along le long pen eviction edloma eviction selang ke eviction je phan arni pen apor hok edloma hok helang ante arju hur na ante mantu lo claim pok ante la so eviction kente to hala me phi che kai lam direct thai na kumane phan kang ton thiram direct thai na ake thenai lam bang eviction kente claim edloma ante claim tela mate non ko ana por nang lang than thato thanek the ante non rara tum ke democratic a deadlong ke itum long aron dolo itum arjunang po pi phan si tum alang li phan vote ki pilo kopi phan si MLA ka cho toy dolo itum arjunang po itum long aron dolo itum arjuji purotang de itum se arpo che claim ke lo lake kache song se karju je si chok chelo democratic a deadlong ke aron lo hello hala solam chini lo protang de laan si rat tuma tha thek po o la ke jong nang po pang chini po la ke NGO da dokok pote pula so bang che than phui he rat tum ta la bang ke pine chujeng ba jera ka seksak la si la hai bang la ke kasu long an chotang lo pu ke kasu long an chori imu ta bilu phan li mati pine an chotang lo pote imu muni ching thang po la ke la si la chujeng ba jera ka seksak bang ni tuma hin pen ininga chi piduk poni chi poi poni thang lam ta ve la bang ke ni tuma hin pen KJA difu manja hawaramaya tum pater piponsi ar koya chiklo tarik ke thomarni manja hichialong hachaki kana jaime ke pado manja hichialong KJA difu manja hawaramaya tum pater piponsi hachaki kan a jaime ke de hachaki kan laki hako ahut pen aron sonsi karbiatum hako hut soke rot kirim puru ingkro along an kachiban ke thabahut apurom puthi pensi thapon rimpon lasi non ove kimia tumta lason henlo hakko ahut pen aron rat pachini na pachar lipon nangpu kama thapensi difu manja zonal committee maipu sarthe ingti kongchunbang rajendra milikatum pensi hachaki kan manja hichialong biponlo aluhiaman pen kachi tongdun humsing be VP KCS Central Committee la pen ari sangho Bida Ingti Maipu Delhi Karbi Student Union Gotom Hanse Chairman Manja Town Committee Hun Teron Ward Commissioner Karbi Anglong Autonomous Council EM Tiluktona Hasnu Lawrence Rongpi SGB Tenison Tiso Maipu
KSA Sanjay Tirang Chairman BNC atum chetongdun mai along pinang an ke thekiding atum chetongdun pen mai RD pidunsi ing samjin pen mai pajut pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Sir nangli ladak pini manja hitia long la hachaki kan along nangli nang titong dun pen nangli ladak karbi hachaki kan aron atang along nangli nangkilang dun pen nangli ko pisi ke mat hapon iglo nangli ko pisi ovi ki mitum han message ki pi kang tung lo nili so hajagi kanum dak manjal na chitong dun lapen ke ladak arar tung laso emethang sanskriti chupawir bepin pen ladak si kibi pon loy ning chithipik ansu si itum yuda tum sitame laso emethang culture emethang sanskriti aprang pon bom ni akola penili tum obe kimi tum ching thurun bom nei nahok le do nahok star le do stam emethang sanskriti ke pai redot nei laher emethang sanskriti hello munit nanga chini emethang sanskriti hello ikai ding pialong munit nanga chini lason thak thak si ansu si obe kimi tum sitame le tum lai methang sanskriti phan bangke bang bobidat ni lapen ke dak manja ayutum sitame lahai कार्यक्रम नो sitame ansu se participate nei ansu se chirap kitu do nei lapen ke ili tum ke sar tum long sino na ko chari dunde pute mentu ju se chari dun ko ansu se obi kimi tum la ke sar tum long ba ege than ki mum po long ili tum ta chirap kitu do nang ko mo bote methang sanskriti ing bodat ko lason dak thak sinon bang akhai ke bang sanskriti han ching hono lason dak thak se methang sitame sanskriti methang culture han ching hon o nei la se karbi akhai hello acha ke kan ke fast nikan kimi lokhi pusi matha ke pupono sitameni li ke behavior dilherong supilong dodun ko sital an buji sita non dak nang ke thek long pen ini ching sampik la ke dak aman jarat dak kachari pon atum sitame dak na cho phapo ning choro lo la se ansu se hello karbi akhai karbe jati pachana methang sanskriti pachana Sir nangli men la penali kur nangli rong la penon nangli dilhi rong supialong nangli ko piar pusi klem don ikbom lo la nangli pachini thar nili ke dilhi along ke claim ke KSUD president nili Delhi University pas Hindi honors ke claim nili 15 years lo Delhi ke do la penili rong ke nili doar baguri prem kro rong nemen ke vidya inti mama student tum 12 pass that pen Delhi University along nangka charli ke wangi putenil phanang contact tame la pen kido ke siksak admission ke siksak kido UPSC coaching han wangi putenil phanang contact tame la pen ke non ili tum automas council hala CM sitame alang de hadak pining angbong karbi hostel people nili atumi hatta dak our festival long khan lo ansu se ili tum yuda tum paprangon bom nang ko khelo du nang ko ansu se bang state long tame methang sanskriti phan pachanu nang ko dason dak haksi education ta paprang ponang ko hadak karbi bhawan long sitame ni lido asi mama ke wangi yuda tum kulo tenil phanang contact tame la pen ke ansu se karbia ayut tum paching thur pona chorola sir nangli tumla hacha ke kan la pagso amai ke pa doji aphan ni ko anben sikachi dang igla nilitum la dipu manja hawar amai ahin pen nilitum phan la karbi jutang asong tiripia hin pen nilitum hanang pin khat konlo aning kan bang sitame la arkoi achiklo kreket hom pen lote hacha ke kan abang pachi hung nangji pachi thang nangji pen nilitum phan isi nang kabirta dolo la nilitum dipu manja hawar ahin pen sitame nitum ni thom aprang nilitum ching bai ching sai si nilitum ni thom aprang pen ke chisit lo pini ya bangke la manja hi thilong bang nilitum la so hacha ke kan ang deng bangke nilitum deng pining ningkan ke ladak manja long hacha ke kan ke ladak an luma mate adon la puson ke pakanta paduponik ponang litu nilitum ka chisik bondo mo pen la benara long sitame nanglitum da theklong iglo athe nilitum ke kreket hom la arkoi kreket hom pen arkoi ingkoi an bangke nilitum lapu adon sitame ke kan ponji bang ka chisik bondo lo nang limen nang likul la pen nang lirong nang pachini khasar nili men ke kangbrang hi la dipu manja hawara mai long dun mai pig lo nili kido ke dipu manja dak 7 mile raming hero chorola sir
Sar igarong along cluster of block sport meet a program ninia farman pangchengpon. Nijang Karbi Anglong arkoi ni phai Kripli arni cleared up club pen pater pipon si Sar igarong along cluster of block sport meet a program pangchengpon. Sar igarong arong asa Rajiv Timunga hinpen si labangso program ingpupon lo. Labangso program nini paduponji lapen pangrumpet sontro ke pathu ason kachipati paduponji. Pini an sonpli ke pathu an ke pajut pon erlo. Sonpli laki suar lo tumaphan ke kat kaching bai kabadi lapen. Rusit kachibung lapen pinso tumaphan bangke longjam kachipate lahaisi pini ke bipon lo. Cleared up club amai phu Wilson ingjaya hinpen ke thana tengki break jama club lapen iskola tumsi pini la soa program along nang chipati dunlo lapen penap mati ke padusi arni ke pinso tumaphan volleyball lapen badminton ke pathusi kibi ponji lapen labangso program laki nihiru juwa kendra sangathon atum kaping khara tengsi klempon lo pusi alangli thanpon News Desk Report Public TV Karbi Anglo